ua YouTube puas tau nyiaj ntau ib yam lawv hais los Lus Txhais hais tias tau. Tiam sis tau ntau npaum li cas nyob ntawm koj tus kheej yuav ua li cas koj cov video thiaj nce nyob rau saum huab saum cua thiaj li nce zoo. Ua ntej no koj yuav tsum tau ua ib tug channel. Thaum ua tau ib tug channel lawm, koj yuav tso video nyob rau saum koj tus channel no xws li quảng cáo tej zaj uas zoo zoo los yog tias tej zaj nkauj los yog tias tej zaj xov xwm. Yog tias koj yuav ua li YouTube hu nkauj no ces koj yuav tsum xaiv tej zaj nkauj zoo zoo hu tso rau saum YouTube lawm, thaum ib tsoom phooj ywg los yog tias lawv los pom koj cov nkauj lawv thiaj pab koj đăng ký, lawv pom tau hais tias koj yog ib tug neeg muaj lub suab zoo. Thaum lawv pom koj cov ntawd lawv đăng ký thiab lawv subscribe rau koj tus channel lawm, txhua txhua zaj video koj tso tawm lawv yuav tsum saib kom tag xwb lawv thiaj li zoo siab. Yog li koj yuav tsum siv zog rau koj ntawm koj tus kheej. Thaum uas koj siv zog rau koj txoj hauj lwm ntawd lawm, xws li hu nkauj, koj yuav tsum tau hu nkauj xwb, yog li luag thiaj li saib thiaj li caum koj. Yog tias koj hu nkauj ib chim koj ho los hais